Khulumbaikha, ang norokni Deepak Entertainment YouTube channel Taukte Buksong, tini hai hai phaijak phiko. Taukte Buksong, tini ni video wngnai Supreme Court o je rai rimani NRC no twiwi. Taukte Buksong, direct phatarni illegal babe je borok phainai, Hindu phano wngthu, Muslim phano wngthu, je 1971 ni pore hap painai, aborokno jotono no tabuk Supreme Court order ri rikha, oborokno illegal norok romwi mano, detained khai mano, borokno nangkhai phirot pathogwi rohor mano Bangladesh o. Obo hai hinwi Supreme Court Chief Justice kotor bicharpoti rok pach jona bench o achugwi borok declare ri rikha Taukte Buksong. Tini oborokno no chwng bujilainai tei nabo nailainai tei chini Tripura ni baksa wanjwi rok Amra Bangali hin tongnai. Borok tamo saka norokno kibo phunuknai. Haikhe norok puila sikang ani o video no kha logwi nainani khaidi. Kaisa West Bengal ni sinai nuknai YouTuber bo tamo saka chwng kisa bini video no nainai, bo direct detail borokni wanjwi no bujugwi sai khna rikha. Wanjwi rok total India o Bharat hakotoro 2 koti hai tongo illegal babe hapjak. Borok ma sapmanu ma tonglak. Obo hai hinwi bo saklaimani kokno kisa chwng nailaino phaidi. 1971 সালের 26শে মার্চ থেকে যারা আসামে ঢুকেছিলেন, অসমে ঢুকেছিলেন, তারা ভারতের নাগরিক নন, তারা বাংলাদেশের নাগরিক, বেআইনি অনুপ্রবেশকারী, এবং চাইলে তারা, ভারত সরকার তাদের ধরতে পারে, চিহ্নিত করতে পারে, আটক করতে পারে এবং বাংলাদেশে ফেরত দিতে পারে। ইংরাজিতে শব্দগুলো ঠিক কি বলছে শুনে নিন একবার। The bench said that immigrants who entered Assam on or after March 25, 1971 were liable to be detected, detained and deported. Detected, চিহ্নিত করা যাবে। কাদের? 1971 সালের 26শে মার্চ বাংলাদেশের স্বাধীনতার দিন থেকে যারা এই ভারতবর্ষে ঢুকেছে, আসামে ঢুকেছে, তাদেরকে ডিটেক্টেড করা যাবে, চিহ্নিত করা যাবে, ডিটেন্ড করা যাবে, আটক করা যাবে এবং ডিপোর্ট করা যাবে, বাংলাদেশে ফেরত পাঠানো যাবে। Khwnabai khna Taukte Buksong norok no bo sa phirot pathogwi rohor mano, borokno jelo bo dai mano, romwi mano, naihakai no sasti prodan khai mano. Pura total Supreme Court ni rai o kok si sai khna ri o takhuk bo, tei borokni borokno bo bujukmani kwlai kha. Haikhe chini Tripura ni borok rok khai baksa tao bo muktwi thangjak mungsa siya. Chini Tripura o bo kom se kom 20 hoite 30 lakh Hindu wanjwi rok wng tongo already, borok tabuk chini Tiprasa no butharwi tongo, chini bwrwi rok no rape khai tongo, haikhe kwbangma police officer rok no sak nangya wngo, chini borok rok no sak nangya wngo, himtani thangtani mikitong phaltani rogo, bazar khaitani rogo, shopping mall rogo, nini je kuno lama lamtri rogo, gari rogo pherawi butharwi tongo, jesa phano nangya pun tok butharma hai khai tini borok phatar hani illegal babe phaise, chini borok no butharwi tongo. Haikhe tei Taukte Buksong amsuk kai article number 6A ni 6 o jaga srai srai swijak tongo. O article number ni je rule tongmani, a rule ni onujai no tini Supreme Court five bench o achuk laiwi borok siddhanto nawi pura rai ri rikha, borok no romwi mankha, jelo chobwi mankha, chini twkhai mankha, nangkhai borok no phirot rohor mankha. Haikhe Taukte Buksong tao kai chini Tripura o kai chaloknai sabo. Chini Tripura o to jotono je koto koto poto achuk tongnai jotono illegal mangsi, ayang nani phainai mangsi. Haikhe uansuk di bobo haikhe samung khaina nangnai. Obo belai kheno uansuk tai o sujugo no samrok manthani purbo onchol joto jaga no mannani chini Tripura bo wngnani nango, Assam o bo wngnani nango. Wngnai abo joto jaga no twrwk twrwk wngnai. Oboni bagwi no sao Taukte Buksong chwng politics bai wngya, politics rok bad digadi, politics rok no kisa haksalo toni di, chwng thansa wng di, khorang kaisa wng di. Chini Tripura o wngnai sai manwi no kaisa Amra Bangali ni president Gorongo Debnath de Gorongo Rudra Pal bumung ang bini aswk manya. Hai phano o takhuk bo tamni saka Bangalira rokto diyese, Bangali rok se o India no sadin khai phuru thwi riwo hinwi sao. India sadin khai phuru re Tripura hale India bai de, a borokno ang swngnani muchungo. Tini bo Assam ni kok bo saka. Jotono Assam, Kamrup jela rok, Cachar district abo jotono wanjwi rokni mang bhumiputro, borok se oroni jug jug ni bhumiputro adibasi hinwi sao. A video no norokno ang phunuknai, bujinani chaitok di, borok abo kaisa brainwash khai tongo tabukni borokni wanjwi rokno. Jehetu obono twi norok khorang tisa di, hai kai chwng to ma tongya tongya wngnai no wanjwi rok, norok neta leaders rok aswk tongnai norok bo ma tongya wngnai, bo abo kaisa brainwash khai saklai mansi. Bo je kok samani jotono illegal, bo Supreme Court no se abo wngwi maya hinwi samani, bo article number 6 Bharat ni Songbidan no se bo omaino khlaima khlaikha. Bini bepare ulta chwng jodi no NGO tohakai sijak nukjak rok chwng FIR khai mano. O Amra Bangali ni takhuk bura Talka Pilanda no chwng case khai bono jail o dai mano. Bo tamo saka Assam, West Bengal, Tripura, Meghalaya nawoi chwng Bangla ni borok, Bangla bhasha basi borok hinwi sao. Borok si bhumi potro pu. Borok oro kuno Hindi bhasha basi ni kok baiya. Borok o chaita state no nawoi, Jharkhand no twi pasta state no naiwi borok Bangladesh bai kwrwng rinani bagwi kaisa sorojontro wngwi tongo. O je Amra Bangali ni borok. Borok khai naharmung Bangla bhasha basi borok ba Bangladesh khainani naio. West Bengal no twiwi. Haikhe chini Bharat ha kotor khai Hindu ba chini India khai Hindi bhasha basi, Hindi sanai rokno borok chajakya. Bujikha de? Kaisa borok obo hai nawi, pasta state no nawi borok kaisa desh sramwi yango Bangladesh bai milina naio. Obo sorojontro tauk tei buksong sinan nangnai. Haikhe Tripura ni borok, borok Tripura ni bo bhumi potro ni chao. O murkhono ang sanani muchungo, je somo nini India Bharat sadin khaiphuru, o Tripura hale Tripura secular country si tongkho. Bo aborok saide man, saimaya. Haikhe bo tini bahai khe o Bharat ha kotor ni wanjwi rok joto se thwi riwi juddo khaiwi sadin khainai hinwi sai tong. Bo a somoyo busuk percent tong saide man. Tei Tripura ha o sudo 2% si. A somoi ni census no norok naiya kai sinai. Je a Amra Bangali ni je president samani tauk tei buksong norok aboni bagwi FIR khaidi. FIR wngo. Bo Bharat ni Songbidan no bo olongo khaika. Bo bul statement rikha, haikhe brainwash khai tongmani bini wanjwi rokno, je illegal phaimani rokno poito bo legal khai tongnani bagwi bo kaisa sorojontro chaitogwi tongo. Aboni bagwi FIR wngo. Jodi no bini aswkno sijak history o hani bwsa bwtwi hinkhe borok Supreme Court o tamo abono twiwi legal babe chaimani ya. Tamni bagwi nugwi maya proof. Abo kaisa sumung tongnai tauk tei buksong. Phaidi chwng tamo saka bini o video rokno kisa nai nailaiya. এই 6-এর এ নম্বর ধারাটি নূতন সংযোজন, অ্যামেন্ডমেন্ট করে করা হয়েছে। এটা করা হয়েছে বাঙালিকে শেষ করার জন্য, বাঙালির অধিকারকে কেড়ে নিয়ে, নাগরিকত্ব কেড়ে নিয়ে বাঙালিকে ভারত ছাড়া করার জন্য। বাঙালিরা যাবে কোথায়? আর যাবই বা কেন আমরা? আসাম কার? 1874 সালের আগে আসাম রাজ্যের অস্তিত্ব ছিল না। কামরূপ জেলা থেকে শুরু করে এই গোয়ালপাড়া জেলা পুরোটা বাংলার আদি অঞ্চল। এখানকার মানুষ যারা, তারা আদিবাসী বাঙালি। আজকে তাদেরকেও বিদেশি চিহ্নিত করা হচ্ছে, তাদেরকেও স্বদেশিয়ানার প্রমাণ দিতে হবে, নাগরিকত্বের প্রমাণ দিতে হবে, স্বাধীনতার জন্য সর্বস্ব উজাড় করে দিয়ে বাঙালিকে প্রমাণ দিতে হবে। এটা আমরা কেন মানব? কিন্তু তারা দাবি তুলছে, তারা ষড়যন্ত্র করছে, আসাম ছাড়া করবে, তারা মানে ভারত ছাড়া করবে। ওরা যাবে কোথায় বাঙালিরা? এবং এই আইন শুধু আসামেই না, গোটা উত্তর পূর্বাঞ্চলে একই স্লোগান চলছে, ত্রিপুরাতে স্লোগান চলছে 49 সালকে ভিত্তি বছর ধরে। আপনারা জানেন সবাই এই সমস্ত খবর। স্লোগান চলছে ঝাড়খণ্ড, স্লোগান চলছে গোটা ভারতে, বাঙালিরা যাবে কোথায়? সমস্ত আইন আজকে বাঙালিকে শেষ করার জন্য। তাই এই ব্যাপারে আমাদের আজকের বক্তব্য, আমাদের আজকের প্রতিবাদ, আমরা উদ্বিগ্ন। এই আইন অতি শীঘ্র এখন কার্যকরী হবে, গোটা দেশ জুড়ে এনআরসি প্রয়োগ হবে, অসম চুক্তি বাস্তবায়ন হবে, ত্রিপুরাতে বাস্তবায়ন হবে, উত্তর পূর্বাঞ্চলে হবে। প্রায় 2 কোটি বাঙালি, আমাদের অনুমান, এই আইনের কূপে পড়বে। কাজেই এটা সামান্য বিষয় না, আমাদের অস্তিত্ব, আমাদের অধিকারের প্রশ্ন বাঙালিদের দাঁড়িয়েছে। আমরা এই জায়গায় দাঁড়িয়ে আপনাদের মাধ্যমে যেই বক্তব্যটা আমরা মানে কেন্দ্রীয় কর্তৃপক্ষের কাছে তুলে ধরতে চাইছি, বাঙালিরা এই দেশের ভূমিপুত্র, অবিভক্ত ভারতের বাঙালিরা স্বাধীনতার রূপকার। বাঙালি রক্তের প্রাণের বিনিময়ে, ত্যাগের বিনিময়ে, পরিশ্রমের বিনিময়ে এই দেশ গড়ে উঠেছে, এই ত্রিপুরা গড়ে উঠেছে। Nukha na, obo hai kobor sluk Alka Bilenda thamchi kawi kok sa sawi brainwash khaimani se klai do abo. Borokni tabuk wanjwi tong tong do Assam, West Bengal miliwi 2 koti hai tong tongo wanjwi. Bharat ha kotor ta ayang nani illegal babe hapnai. Aborokno sisa rimani bagwi si bo kaisa obo hai kaisa kok sarogwi rio. Abono chwng sina nangnai borok illegal ba illegal babe tongnani bagwi tabuk Bharat ni Songbidan no si borok chaya hinwi swnamwi tongnai. Hwnkhe abo hai borok bai fight khainani bagwi sinani nangnai, saimanani nangnai tabuk tei buksong. Norok kwrak wngdi, haikhe Assam o to sure wngkha abo. Tabuk chini Tripura o busuk jora tei karjokari wngno, Assam o bo busuk jora tei karjokari wngno abo ang siliya. Kintu agini je tongmani borok abidon khai mano, 61, 63, 51, 52 rokni aborok khai je sorojontro wngwi phaimani borok khai abidon khai tongmanano. O hai Supreme Court ni rai je desh sadin wngmani Bangladesh ni, desh sadin wngwi 71 o juddo nangwi borok Bangladesh Pakistan bai manmani pore khaino jorao juddo wngmani jorao je paibai thakbaiwi happaimani. O hapmani khai borok direct no tei yokya romjaknani nango. Borok romjagwi jelo daimano, borokno chobwi mano halongo, obo hai hinwi detain deport khai mano, obo hai direct saka. Norok kaham khe swrai swrai khna khna, hwnkhe norok sai manna hwnkhe teibo Supreme Court ni je aroni five branch ni Chief Justice rok kok samani bicharpoti rok, borokno norok download khai khna di, sai man di. Kwbangma YouTube rogo, channel rogo, TV channel rogo norok search khai nainani chaitok di. Naikhai no jotono sinai sai mannai. Chwng ekdom silai liya haino klai tonglai sio. Sal bai khai chuak nungnani, jurang waijanani, kaisa tei kaisano bunani, mwtai mannani, obo hai tongmungni bagwino chwng tola kulogo takhuk tei bukhuk. Haikhe ang o video no bisi log rinani muchung liya takhuk tei bukhuk. Norok kaham tongdi, susto tongdi, tei share khaidi o video no, share khai joto takhukno phunuknani bagwi chaitok di. Tinini o video no aswk baino mwtak sino, jotono no khulumbai kha.